L'Empire romain a eu Romulus et Rémus, la Bible Caïn et Abel, la gauche prolétaire, Pierre et Adolphe de Jeter. À la fin du 19e siècle, Pierre de Jeter est ouvrier le jour et la nuit, il est musicien. De son frère Adolphe, on ne sait plus grand-chose, on ne trouve même pas de photo de lui, l'histoire a préféré l'oublier, vous allez comprendre pourquoi. En juillet 1888, on apporte à Pierre un poème. Il est signé Eugène Pottier. Vous l'avez forcément entendu. C'est l'un des poèmes les plus connus au monde. Il commence comme ça. Debout, les damnés de la terre, debout, les forçats de la faim. C'est Pierre de Jeter qui écrit la musique de l'Internationale dans un estaminet de la rue de la Vignette à Lille, repère de musiciens ouvriers. Les mauvaises langues racontent qu'il aurait un peu pompé Offenbach, mais bon, laissons-les médire. Le succès est au rendez-vous. La chanson traduite dans de nombreuses langues, dont le yiddish et l'afrikaans. Mais pour Pierre de Jeter, c'est aussi le début des emmerdes. Déjà blacklisté par ses patrons comme agitateur potentiel, cette musique, reprise en chœur par tous les ouvriers, c'en est trop. Il est viré et part vivre à Saint-Denis, à côté de Paris. Il a pourtant pris ses précautions. Sur la partition, il a simplement signé de son nom de famille de Jeter. Et c'est là qu'on retrouve le frère malfaisant, Adolphe, qui tente de s'attribuer la paternité du morceau. Nous sommes en 1904. Le tribunal lui donne finalement tort en 1922. Entre-temps, Adolphe s'est suicidé en 1916 en réattribuant la paternité de l'œuvre à son frère. À la même époque, la Russie révolutionnaire en fait son hymne. Cette chanson aurait été disque de platine si ça avait existé, et Pierre de Jeter aurait été riche. Mais non, même si Staline lui octroie une petite pension, il meurt quand même sans le sou, forçat de la faim et damné de la terre. Aujourd'hui complètement tombé dans l'oubli, à son décès en 1932, 50 000 personnes suivent le cercueil, et sur sa tombe, toujours visible au cimetière de Saint-Denis, une fossile et un marteau.